Wel, bore da i chi gyd, gobeithio bod chi yn iawn. Gai gychwyn drwy diolch yn fawr iawn i chi gyd am wylio'r sgosil sil dwytha. Dwi'n gweld bod na lot fawr ohonoch chi wedi gwneud, a wedi cael lluniau hefyd sydd yn edrach yn wych. Benai ydy mi na roi y lluniau dwi wedi cael wsos dwytha ar niwad y fideo yma heddiw, i chi cael gweld y chynan ar y teledu, felly daliwch chi wylio mi gwch chi weld y lluniau nes ymlaen hefyd. Rwan, dwi'n mynd i ymddiheuro ar y cychwyn. O'n i wedi sôn wrthych chi wsos dwytha y bysa hi'n bosib i chi ddarllen stori diwrnod 3-6 erbyn heddiw. Ond dwi wedi methu oherwydd y stori o'n i'n mynd i ddarllen i chi o'r 3-9. Felly dwi'n ymddiheuro, a dyma o'r llun o dan y stori heddiw. Un llun mawr sy'n yma, a dyn ni'n mynd i edrych ar stori 3-9 i gychwyn beth bynnag. Super yr arglwydd. Rwan, syl dwytha, os ydych chi'n cofio, mi oeddwn ni'n sôn am y palmwydd a dod i mewn i Jerusalem. Wel, dyn ni'n yr un wythnos, er na heddiw wedi syl y bloda go iawn. Dyn ni wedi edrych ar syl y bloda os dwytha. Wel, dyn ni'n yr wythnos, dyn ni'n alw'r wythnos fawr, sef wythnos ola Iesu. Ac ar y nos iau o'r wythnos ohono, mi ddaru Iesu gael i'w super ola o hefo i'w ffrindiau. A dyma i chi sut mae'r stori'n digwydd. Tra roedd Iesu a'i disgyblion yn bwyta, dyma Iesu'n dweud, wir i chi, mae un ohonoch chi'n mynd i'n bradychu. Un ohonoch chi sy'n bwyta gyda mi yma. Dyma nhw'n mynd yn drist iawn a dweud un ar ôl y llall, dim fi ydy'r un ac i. Un ohonoch chi yr deuddag, meddai Iesu. Un ohonoch chi sy'n bwyta yma ac yn trochi ei fara yn yr esgyl saws gyda mi. Rhaid i mi, mab y dyn, farw yn union fel mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud, ond gwae'r un sy'n mynd i'n bradychu i. Byddai'n well arno petai erioed wedi wenu. Tra roedd yn hwn bwyta, dyma Iesu'n cymeryd torth. Ac yna, ar ôl adrodd y weddi o ddiolch, ei thori, a'i rhannu o ddisgyblion. Cymerwch y bara yma, meddai. Dyma fy nghorff i. Yna cododd y cwpan, adrodd y weddi o ddiolch eto, a'i basio iddyn nhw, a dyma nhw i gyd yn yfed ohoni. Dyma fy ngwaed, meddai, sy'n selio ymrwymiad Duw i'w bobl. Mae'n cael ei dywallt ar ran llawer o bobl. Credwch chi fi, fyddai ddim yn yfed gwyn eto, ystod o'r diwrnod hwnnw pan fyddai nyfed o'r newydd pan fydd Duw yn teyrnasu. Dyna'r stori gyntaf, ond mae hwnna'n stori eitha trwm. Dim yn hawdd iawn. Be mae'r stori'n ei ddeud ydy bod Iesu yn y swpar olau yn yna wedi siarad hefo'i ddeuddag ffrind o. Deuddag o bobl oedd yn galw y disgyblion. Deuddag o bobl oedd yn ei nabod ora. A ddaru o ddeud rhywbeth, ddaru o dychryn nhw i gychwyn. Mae yna rywun yn mynd i mradychu. Mae yna rywun yn mynd i fyntiol yng nghefni heno. Mae yna rywun yn mynd i fyntiol yng nghefni. A mae yna un yn gwneud, yn deud wrth yr awdurdoda lle mae o ac ati. Mae o hefyd yn deud, gwrandwch, dwi'n mynd i farw. Dyna sy'n mynd i ddigwydd forym. Mae o'n deud wrthyn nhw, achos y dwi'n mynd i yfed gwyn eto, hwn fydd y swpar ola. Ond i chi gofio amdana fi, dwi isio chi gymeryd bara, a dwi isio chi yfed gwyn. Bara i gofio am ynghorffi, a gwyn i gofio am y gwaed. Ac felly mae Iesu'n herio y disgyblion, gnewch hyn bod tro i gofio amdana fi. Dyna pam. Yn y capel o hyd ac yn yr eglwys o hyd, dyn ni'n cael gwasanaeth y cymun lle dyn ni'n cael bara a gwyn i gofio am Iesu Grist. Rwan, y dasg
gynta sydd gen i wedi'w selio ar y swpar ola ydy y dasg yma. Mae hon i chi sydd yn hoffi lliwio. A mae hyn i gyd ar y wefan, cofiwch. A mae hwn wedi dod allan o'r llyfr cyfres Stori Duw. A beth sydd yna ydy, mae yna lun cwpan, a mae yna lun torth o fara. A mae yna eiriad arno fo. Beth yw'r ddau beth yn y llun? Cafodd Iesu swper arbennig gyda'i ffrindiau, a chawsant fara a gwin. Heddiw, mae'r bara'r gwin yn eich atgoffa ni bod Iesu wedi marw ar y groes. Ac yna mae'n dweud, be am lido papur coch neu borffor ar y gwydr a papur brown ar y dorth. Fe di ysgrifennu Iesu ar dy lun. Felly, gwch chi rwan liwio hwn neu fod mor greadigol a da chi isio, a mi fydd o'n help, cofiwch am y gystadliaeth, fyddwch chi isio bethau mae gyd i addurno'ch ffenast. Felly mae honna'n un dasg i chi. Hefyd, mae yna bedair cwpan. Dwi eisiau chi liwio llun neu lliw gwin ym mhob un cwpan. A dych chi angen gwneud siŵr bod chi'n gwneud y linell yn yr un lle pob tro. A dych chi angen gwneud pedwar ohonyn nhw. Gwch chi weld pam wedyn. I chi sydd dipyn bach hun, mae yna daflan cartwn. Da chi dda yn gwneud lluniau cartwn? Tydw i ddim, dwi'n meddwl iawn hefo'r lunio. Wel, allwch chi ddechrau lliwio'r rhain a gwneud llun ac egluro beth sydd yn y llun. Mae yna le i chi roi llun syl y palmwydd yn fanna, a dyma o y bocs y swper ola. Felly am ryw 10 munud, dim mwy na hynny, ewch ati. Mae gennych chi hwnna eisiau gwneud, mae gennych chi hwn eisiau gwneud, a mi allwch chi ddechrau gwneud hwn. Ac mewn 10 munud, dowch yn ôl at y fideo, a na ni'n gwneud mwy o greffta wedyn. Dwi'n lliwio yn ofnadwy o fler ac yn ofnadwy o sydyn. Reit, dwi rwan wedi lliwio pob cwpan. Os ydych chi'n gweld, mi nes i cheatio chydig bach, mi nes i'n defnyddio pren mesur i wneud top y bwpan arnyn nhw i gyd, a bod nhw i gyd yr un ychdwr. Rwan, dwi'n rhoi y ddau bapur yma ar ben i'w gilydd, a dych chi angen torri allan siap chwpan. Felly mynd rownd y dŷ i gyd, fel bod gennych chi bedair cwpan i wneud. Pwyswch pos a dwch yn ôl pa fyddwch chi wedi gorffan torri'ch pedair cwpan chi. Wedi torri allan yr pedair cwpan yma. A mae nhw'n gyd yn edrych yr un bath. Yna ni. Rwan, ta chi'n rhoi y pedair cwpan ar ben i'w gilydd.
a bod yn dechrau yna mo'n dyn sy'n gyda chi. Ac yna plygwch nhw ar ei mewn ar hyd y canol. Dyma. So mae bob un cwpan wedi'w blygu. Wedyn yn i'w plyg, gwahanwch nhw. Arwan yn mynd yn hwyl. Pryt stick, glyd, rhywbeth sydd yn sticio. Os oes gennych chi ddim glyd, defnyddiwch selotep, mi wneud hwnnw o'r tro. Dwi yn mynd i ludo un hanner o hwnna. A dwi'n mynd i ludo un hanner o pan arall. Yr ochr iawn tro nesaf. A dych chi'n mynd i ludo nhw i gyd at i'w gilydd fel yna. A dych chi'n gwneud hyn efo y bedair cwpan. Fel bod nhw i gyd bellach yn sownd yn i'w gilydd. Oce? Okay? Unwaith dych chi wedi gwneud hynna, mae'r bedair cwpan rwan yn sownd fel un. Glidwch un o'r ochrau, sef yr ochrau sydd yn sticio ar ei fyny, a plygwch i drosodd i gyfarfod ar un sydd ar y cefn, a ceiwch o fel brechdan. Ac yna, mi ddylech chi fyddu agor y cwpan i wneud cwpan o win 3D sydd yn sefyll. A'r mi wneud chi driodd hyn eithio, felly mae gen i ddwy. A dyna i chi, cwpan sydd yn edrych fel cwpan o win. Rwy'n ma hwnna'n rhywbeth eitha creadigol ar gyfer eich arddangosfa ffenas chi. Os ydych chi eisiau printio yn arall i ffwr, yna gnwch, mi allwch chi ddefnyddio papur sidan neu rhywbeth leciwch chi i wneud y coch. A mi allwch chi ddiwio'r cwpan ac yn y blaen. Felly dyna chi, mae gennym ni cwpan o win 3D. Wedi wneud yn barod. Rwan, mwy o waith llywio i chi cyn y tamad creadigol nesaf. Ar y gwefan ni hefyd, mae'r daflan yma. Rwan mae hon yn un chwiliog iawn. Mae deuddag disgybl Iesu ar ffurf cartwn, a hefyd mae Iesu yn sefyll yn fama. Printiwch hon, neu wrach bod chi wedi gwneud yn barod, ac yna dych chi eisiau lliwio'r rhain. Gwch chi liwio nhw yn unrhyw liw, gan nhw fod mor blaen a phosib, gan nhw fod mor flashy a phosib, rwsyd leciwch chi. Ond dych chi angen lliwio hon ar gyfer y dasg nesaf. Ac os oes gennych chi focsys wya, yna mi fysa hein yn gret, mi ddwn ni at hwnnw nesaf. Lliwiwch hon gyntaf. Os ydych chi wedi gorffan lliwio hynna, ydych chi angen torri nhw allan hefyd. Rwy'n dwi wedi gwneud. Felly mae gen i ddeuddag o ddisgyblion, gobeithio, wedi cael eu lliwio, a mae gen i Iesu Grist. Ydych chi'n cadw hynna i gyd ar un ochr, a rwan mae hi'n mynd yn hwyl. Gai fod yn onast, dwi erioed i gwneud hyn o'r blaen, felly wrach i ddwn yn hollol, hollol chwythig. Gyn i focsys wyan fama. Rwan, os ydych chi'n bita wyan ti chi, cadwch y focsys i wneud hyn. Rwan, mae hyn yn sownd yn ei gilydd. Di o ddim gwahaniaeth. Gora'n byd os ydych chi'n prynu wyan fesul dwsyn, achos mae'n dau focs o dwsyn ydych chi isio. Rwan, dwi'n di dorri y focsys wyan yma rwan. Yn resi. Oce? Okay. Ond dwi'n ddadan yn sôn yn ei gilydd a mi bod nhw yn sôn yn ei gilydd. Ac fel rwy'n dweud, ydych chi eisiau dau focs o ddwsyn i wneud hyn.
Os da mi'n rhaid chi'n cael dweud bod chi'n bor yn teddiw, achos mae'n ddigon o waith i chi. Iawn, so dyna chi un. Dyma. A dych chi'n inisio'r tamad yna. Cofiwch bod chi ailgylchu bocsys mwy. A dych chi eisiau gwneud un arall. Rwan, os dych chi'n prynu'ch wyau fesul dwsin, dych chi ddim angen gwneud hyn, ddim ond torri'r ciad i ffwrdd. Dyna pam dwi'n dweud beth sy'n haws i chi wneud efo bocsys dwsin. Iawn. So, dyna ni. Dych chi angen gwneud nhw yn sownd yn ei gilydd drwy'r ei un ochr yn y llall. Fel yna. So rwan, mae gen i 2, 4, 6, 8, 12, 14, 16, 18, 19, 20, 21, 24 o lefydd dal 8. A maen nhw ben ychan nesa. Rwan y peth nesa da ni eisiau gwneud ydy da ni'n mynd i roi y disgyblion ag Iesu yn sownd yn y bocs wyau. Dwi'n mynd i ddefnyddio, os wneith o weithio, y pryd stick eto. Felly dipyn bach o lyd ar i'w gefno a'i lido fo ymlaen fel yna. Ond os ydyn nhw ddim yn dal yn dda iawn, rhowch damad o dap selo rwnd efo hefyd. Rhaid cymrwch eich amser i wneud hwn. Dwi'n mynd i roi pause ar y fideo am 2 munud tra dwi'n gwneud hwn, ond peidiwch chi am mynd i le'n byd achos yna i nôl rwan, iawn? Dwi ddim wedi gorfod defnyddio tab selo, maen nhw wedi aros yn lle gen i, ond os ydych chi isio, mi gwch chi. Rwan, mae gennym fi res yn y cefn ac un bob pen, a mae gennym i damad gwag ar hyd y tu blaen. Rwan, dwi wedi symud hwnna'r ochr am 2 munud. Be dwi wedi wneud ydy dwi wedi defnyddio pren mesur, a di mesur yr ychdwr at fanna, a yw edo, a mae o'n dair modfedd. Dwy modfedd ar ei fyny, modfedd ar ei mewn. A dwi wedi defnyddio papur a pensel a wedi mesur 2 damad o A4 tair modfedd a di torri nhw'n strip. Wedyn, dwi wedi plygu nhw modfedd ar hyd y top a dwy modfedd ar hyd y gwylod. Defnyddiwch y bocsys wyau i weld tua pa mor hir dych chi eisiau nhw. A pan fyddwch chi wedi gwneud hynna, rhowch marc. Oeddech chi'n gweld? Dwi wedi rhoi marc bach yn fanna. Dwi'n mynd i roi chi bach o lyd ar hwn. A dwi'n mynd i ddod â hwnna i'w le. A'i lido fo ar y top. Fel yna. Dwi'n hwn yn ôl. Rhowch chi bach o lyd yma gacw. Dwi ddim eisiau gormod, jyst digon i'w ddal o. A mi wneud hwn rwan, gobeithio, eistedd yn i'w le. A dyna chi. Allan y bocsys wyau, delwedd o'r swpar ola. Rwan, os ydych chi eisiau bod hynod yn fwy creadigol na fi, mi fedrwch chi wneud llun ar ben y llian bwr o'r bara, o'r gwin ac yn y blaen. A dwi'n meddwl ar gyfer yr arddangosfa, y bysa rhywbeth fel yna yn edrych yn andros o dda. Neu, os ydych chi eisiau gwneud rhywbeth efo hwn pan fyddwch chi wedi lliwio nhw ar ei dorth ymyl, dyma i chi gweithgarwch y swpar ola. Rwan, dwi'n mynd i roi hwn i un ochr am munud
a da ni'n mynd i edrych ar ran arall o'r stori. Dyna i chi y swpar ola. Rwy'n sy'ch chi'n neidio i stori 326 mi da chi yn dod at be ddigwyddodd ar y dydd Gwener. Rwy'n, dwi'n gwybod bod yr awr fawr wedi gwneud y stori yma yn barod cyn i'r sgosil gau hefo'r feirus yma. Sef stori Iesu'n cael ei groesoelio. Os da chi ddim wedi gwneud honno, dwi eisiau chi gymryd eich amser i ddarllen y stori eich hun. Mae Iesu yn cael ei groesoelio a dyna pryd mae o'n marw. Rwy'n mae o'n stori sydd yn gorffan yn drist iawn. A dyna pa mae hi'n bwysig i chi ddod yn ôl wythnos nesaf ar ôl darllen stori'r croesoelio er mwyn cael be ddigwyddodd ymhen ychydig ddyddia oherwydd mae Iesu'n dod yn ôl yn fyw. Dyna fyddwn i'n gwneud syl nesaf, sef syl y Pasg. Ar ôl i chi ddarllen stori 326 yn eich amser, dwi ddim wedi rhoi unrhyw adnodda na chrefft ar y wefan yn adlewyrchu hwn. Gwch chi fod mor greadigol a da chi isio. Mae'r awr fawr, fel o'n i'n dweud, wedi gwneud am bach i beth. Dych chi'n gweld ar wal tu ôl i fi, mae yna groesa. Felly, yn aml, maen nhw wedi defnyddio plat, maen nhw wedi torri'r canol allan, dwi'n ei tamad o blastig clir, a mae yma o ffenast liwyr. Mae hwnna'n un peth allwch chi wneud. Rwy'n cofiwch, dych chi angen amurno'ch ffenast, mi allai hwn weithio'n andros o dda ar eich ffenast. Nes os gennych chi unrhyw syniad creadigol arall, yna ewch ati a gnwch o. Dwi ddim eisiau rhoi rhywbeth bob tro, er mwyn i bob ffenast gael rhywbeth gwahanol. Felly ewch ati ddallan stori 326 i'w dro yn ystod wsnos a gwch chi greu rhywbeth creadigol. I fynd ymlaen efo yn ystod yr wythnos, os ydych chi'n teimlo bod gennych chi 5 munud, stori 36, creu rhywbeth, ac os ydych chi'n teimlo yn fentrys, na ewch amdani a gwnewch y bocsys wya. Chi fydd yn gwneud y strip cartoon, yna mae yna fwy o bocsys. A mae'r straeon i gyd yn y Beibl, Iesu'n gweddio, iaith o allan i'r ardd ac yn y blaen. Iesu o flaen peilat ar dorf, y croesoelio, a gyda ydych chi'n cael cadw hwnnw ag tan syl nesaf, syl y Pasg. Na ni orffan yr ysgol syl fel arfer drwy roi dwy lawn hyd a mi wnawn ni gael llygaid yn dyn mewn gweddi. Diolch i ti o dad am gael stori y swpar ola heddiw. Swpar ola Iesu hefo'i ffrindiau cyn y croesoelio. Da ni diolch i ti fod y swpar yn gyfle i ni gofio am fywyd Iesu ac am farwolaeth Iesu, y bara a'r gwin. Da ni'n diolch i ti am y crefftau da ni'n cael i'w creu i'n hatgoffa ni o'r straeon yma. A gadi ni gael yn hatgoffa drwy'r lliwio, drwy'r creu ac yn y blaen ohono ti. Da ni'n cyflwyno i ti bawb sydd am i ni gofio amdanyn nhw heddiw plant y byd ledled yn byd ni. Da ni'n diolch i ti yn Iesu Grist yn bod ni'n un teulu mawr yno ti. Gwarchod ni gyd a phawb sydd yn anwyl i ni, yn awr ac am byth. A gras i'n harglwyn Iesu Grist a chariad yw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a ddygyda chwi oll, rawr hon a hyd byth. Amen. Hwyl awr!